eisiau fod, Mwg? Croeso i'r stream. Croeso i'r stream, croeso i Ian. Fi ddim yn siŵr. Ddim yn siŵr pwy ni eisiau bod. Mae just, ni yn pedwerydd cynghrair, mynd am. Oi oi! Oi oi! Pawb sydd ddim yn awesome at FIFA. Come on! Sorry, croeso i Division 4. Hey, mae pobl yn gwylio Wrexham, so pam bydden nhw ddim eisiau gwylio ni, hey? Come on. Pam lai, pam lai? Labash. Exactly. Iawn te, gen i Iawn te. lan tipyn bach fan hyn. O. Alright, bye. Alright, ni jyst yn rhoi tweet mas yn dweud Manceinion versus Real Madrid, dewch i gwylio ni chwarae FIFA. Yeah, watch along. Yeah, hwnna'n proper clickbait stuff i wneud hwnna. Oh God, okay. Ni wedi bod yn Bayern Munich. Mr Roberto. Right. Chwarae. Alright. Oh. FIFA. Barod? Neu na? Ti eisiau fi Yeah. Na, mae'n iawn. Ni fine. Pedwerydd cynghrair. Here you go. Tweet wedi mynd mas. Come on, then. Come on. Come on. Come on, boys. Hey, ti'n gweld tîm fi ar Ultimate Team? Oh, really? Ydy yn dda? Unbelievable. Team of the season ydy. Oh, nice. Right, barod. Wedi bod yn chwyslyd wythnos yma. Chwysu, wyt ti? Go on. Oh. Oh, come on! Oh, ti gyda Dechreuad gwych, yeah. Lovely. Ian sydd wedi cynhesu lan. Oh, Come God, on. I. Go on. Bosh. Nice. Nice. Goretzka. Lovely. Ti'n neud, like, obviously ti'n methu neud e nawr, ond stream nesaf, neud, like, poll o faint o Oh, yeah. pobl yn meddwl. Oh, ma' hwnna'n syniad da. I cael crack ar hwnna tro nesa. Oh! Bash! Oh, bosh! Double bosh, da iawn. Bosh double. Manu Bosh. Hey, Oh, yes. Oh, Come on, quit boys. cyntaf y pedwerydd cynghrair os ma fe. Oh, come on. Ah, na, ni just neud newidiadau. Yeah, dim props, dim props. Dim props. Got this. Mae pump arnyn nhw na, King. Yeah. Hanner cyntaf. Come on. There you go. Aye. Ah. Oh, unlucky. Passes syml sy'n angen. Ah, off, fi just ddim yn rhydd. Sorry, mate. Bye fi. Oh, damn. Mae'n meddwl ddim yn ei torri fel. Mae'n iawn, mae'n iawn. Hawdd. Ac eto. Na, actually, just go, just go. Mane. Araf. Mae e? Oh my God, oedd hwnna'n nice. 3-0. Wow. Wow, am dechreuad i'r stream. Croeso i'r stream. Stream. Pryd bynnag sy'n gwylio. Come on. Gadael ar ôl y game yma. Yeah. Stream, cos ni'n mynd i colli pob game nawr. Yeah, kiss of death. Anyway, oh, forfeit cyntaf, y pedwerydd cynghrair. Come on. Bendant. No, nhw wedi, come on. Yeah. You boy. Nice. Nice. Okay. Promotion, amok. Yeah, flip. Wow. Title nawr, wedyn ennill Div 3 wedyn. Yeah. Right, dweud fi pryd. Oh, yeah, promotion barod. Wow. Dyna be ni angen si, y pwysau o bod ar stream just wedi neud ni ffocysu. Fi ddim ar y treadmill neu dim byd, silly fel na. Ba, ddim treadmill, beth yw e? Cross trainer, fi ddim ar cross trainer. Stream gloi, so diolch am gwylio anyway. Yeah, bydd yn. Oh, well. Dyna ni. Ie, yeah, pwynt teg. Bydd yn really awkward os oedd ti ar y treadmill, cos os ti'n gwylio stream, jyst yn clywed ti'n anadlu really. Ie, yeah, ond os fi'n neud hwnna, bydden ni definitely rhoi y cam ymlaen, achos jyst i pobl deall y cyd-destun o fi symud. Man City watch along FIFA a fitness. Bosh. Ie, yeah, dyna ni, ie. Yeah. Mae pobl yn neud. Fi wedi gweld Just Dance streams, well, mae kind of, ffitrwydd. Aerobics. Well, fi ar Just Dance, mind. Trwy'r amser. Wyt ti? O, fi yn, ie. Yeah. Fi'n joio fe. So ti'n gallu neud e gyda controller, though? Na fi ddim, fi'n actually dawnsio. Fi'n joio dawnsio. O, oh, mae'r boys yn joio dawnsio hefyd, ond... Ah, come on. Cer mas. Okay. Cer o ma. Oh. Oh, ho, ho. Fi'n hoffi hwn. Na, bai fi. That's alright, that's alright. Pwysau. O, oh, anlwcus. Ah, Hoffi come. hwn. I like it. Hoffi hwn, hoffi hwn. Hoffi formation. Yeah. Oh, syth i ti, boi. Oh, unlucky. Oh, go on. I ti, i ti. Oops, sorry, paid pass. Paid pass. Just saethu. Oh, anlwcus, anlwcus. Yeah, keeper yna, just yn... Go on. Oh, saethu! Oh, yay, boy! Sorry, Beth. Dim ots, dim ots. Go on, ac eto. O na, pai, pai, pai. Go on then. A ti. Offside. Damn! Anlwcus, anlwcus. Anlwcus, anlwcus. Anlwcus. Ni'n neud rhyw pethau cywir, though. Oh, bendant. Yeah. Oh, O! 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 Anlwcus. Here we go. Neymar Junior. Oops, sorry. Ah, anlwcus. Anlwcus. Just bod e ddim yn cael coch. Dear baby. Alright, alright. Oh, oh, syth i ti, go on! Fi ar fi, meddwl. Ac eto, ac eto. Upamecano, though, Mwg. Pwy yw e? Meccano? Upamecano. O, ydy hwnna'n person? Yes. Meccano? O, Upamecano. o! Upa. Defender. Ydy e? O, oh, right, dyna'r pwynt. O'n i... Okay. Upa, upa. Sydd mynd dangos faint o pêl-droed fi actually'n gwylio i gymharu gyda fi'n chwarae FIFA. Ddim o gwbl. Yeah. Dim clem. So dyna pam ti sy'n sort o mas o formations a stuff. On? Ah, damn. Oh, it's tricky. Na, All over us. It's alright. Yeah, mae'n alright, alright. Ni gyda counter attack dda, ddo, os ni'n... Os mae fe'n... Os nhw'n gwthio gormod. Oh! Nice, Smog. Nice. Oh, sorry. Sorry. I mean, come on. Da iawn. Darllen y game dda. I guess. I guess. Oh. Ah, mae gen nhw Mbaps. Oh. Fi yn hoffi formation Bayern achos maen nhw mor anodd i curo yn yn amddiffynnol maen nhw'n cryf, basically. Oh, na! Offside anyway. Ah, damn. Da ni just wedi mynd am y shot. Get off. Na. Ah, damn. Alright, come on then. Bish bosh. Wing, wing. Yes. Nice. Oh. Oh, hello. A ti? Na, ddim i fe! O, oh, fi'n casáu yna. Obviously, o'n i ddim eisiau pasio i fe. Go on. Dyma ni. Ah, sugar. All right. Oh. Game dda fan hyn. Game wych. Right, look, flow. Ar flow. Na, paid, paid, paid. Dim eto. Oh, man, i fa... Connection oedd fan'na. Na, ti'n iawn, ti'n iawn. Bydd na nawr. Nawr, nawr! Anlwcus, anlwcus. Digon teg. Wff. Ah, nawr de. Nawr de, nawr de. Oh, here we go, here we go. Come on! Nice, Iau. Nice, Iau. Lovely. That's it then. That's it, away. Yeah, nice. Yeah, good. Nice one. Hyfryd. Gampus. Oh! Go on. Oh, lovely. Oh my God, mae hwnna'n bendigedig. Go, oh, quit, I'll quit. Come on, come on. Nice, Iau. Off i hwnna. Ah, nice. Very nice. Hoffi hwnna. Nice, very nice. Very nice. Rhyw sgôr, Mwg? Dim dim. 8 munud wedi mynd. Na i dweud i ti beth, right? Na i neidio off, a ti'n gallu gwylio'r ail hanner, so mae'n deg. Okay, sure. Ie, yeah, fi'n siŵr, bendant. Achos y reswm mae gormod, right, yw'r ffaith bod mae Daf yn gwylio fe lan Star achos mae fe Man City supporter. So, Dau ar un pryd. Oh, mae'n yeah. iawn, iawn. So Neud beth fi- ti angen. Ie, yeah, fi ddim yn meindio. Hanner, ail hanner ti'n gallu cael e. Hey, hello Emrys! Noswaith dda. Hey, Brennan. Bren, y Brenin Fortnite. Ie, yeah, mae rhaid cael. Oh, sugar. Oh, na. Oof. Nice. Ydy unrhyw wedi sgorio yn erbyn ni heddi? Na, dim eto, dim eto. Oh, paid jinx o fe. Paid jinx o fe'r stream. Anlwcus, anlwcus. Yeah. Na, ni'n mynd lan i Division 2 heddi. Oh, yeah. Oh, sugar. Oh, ni'n okay, ni okay. Okay. Alfonsi. Ar y box. Oh! Anlwcus. Oh, ni gyda hwn. Just more solid yn y cefn. Nian, come on. Paid bod modest. Nia, come on now. Go on. Yeah, I know, yeah. Yeah. Ui. Ie, fe ennill dweud. Hyd yma. Division 3 ni just... Ni angen nawr. Targedu. Na, ennill, ennill hwn. A wedyn. Dwi'n clywed fi. Ie, yeah, un game ar y tro. O, oh, fi gallu clywed echo, though. Ie, yeah, mic fi wedi marw. A Oedd e? Fi gallu clywed e hefyd. Mic fi wedi marw? Mic fi. Oh, sorry. O, mae'n loads cliriach nawr. Yeah, fine now? Ie, yeah, ie, yeah, mae'n fine. Okay. Sut mae'r sain, Emrys? Ti'n gallu clywed fi a Ieuan, achos fi ddim eisiau swnio fel paranoid schizophrenic fel fi wedi cwpl o weithiau oherwydd y glitch. Nawr? No, oh, what? Anlwcus, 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 anlwcus. Paid phoeni. Oh, Na, what the? Na, chi'n iawn, mae'n iawn. Ieuan efo bach o echo, ond mae'n hollol fine, ond mae'n fine. Okay, good. Oherwydd fi wedi plug fe mewn. Ah, Dwi'n siŵr pam mae'n neud yna. Okay. Mae fi like hanner awr wedyn fi'n gallu, ie. Mae'n swnio, fi ddim yn clywed y echo fy hun nawr, so fi'n credu oedd hwnna just am eiliad yn ôl. Come on. Come on. Come on. Ah, look this. Go on. Off i yn. Sweaty. Oedd hwnna'n Lwcus funny. Really lwcus. Oh my god. Nes i trio pasio fe si i ti, square o fe i ti. Yeah. Oh, rhaid gwylio hwn nôl os nhw'n gael... Nhw, nawn nhw ddim gael ni nawr, ond... Oh, yeah, actually, nhw'n mynd i... Na, nhw ddim. Nhw ddim. 3-0. Right, ife hwn bydd yr ail quit? No. Os ni'n ennill hwn, ni'n ennill y... Y cynghrair? Trophy, ni. Nice. Oh, aye. Nice little touch, nice little Yeah. thumbnail am y Oh, bendant, Twitch. yeah. Oh, yeah. Yn ennill y cwpan. Cynghrair, go on. Oh, first touch yna. Oh, dal ymlaen. Right. Fi'n gweld ti, fi'n gweld ti, fi'n gweld ti. Ah. Just sgwario fe. Ie, oedd Na, lwcus, pobl na, yn y ffordd. Oh, sorry. Oh, go on, shot. Hwna goffa fi dwi di... Hwna'n goffi dwi di prynu FIFA 23 ond heb chwarae dim ohoni. Ble, beth ti di prynu fe ar ddo? PC? Yeah, PC... Yeah, ti'n prynu fe ar PC. Fi'n cofio o'r blaen oedd e fel... Nawr mae'n cross-compatible though. Yeah, PC. Oh! Anlwcus. Na, sorry. Na, sorry, damn. sorry. Oh, cool. Ah, ma... Oh! Sut? Okay. Ni chwarae'n really dda heddi mo. Yeah, ni yn. Ddim siŵr beth sy'n digwydd. No. Da iawn. Nice. Oh my gosh. Hey, mewn. Oh! Na. Na. Ooh. Mae'n risky. Ah, mas o fan hyn. Go on. Oh, lovely. Am Bale. Oh! No, lwcus. Good ball. Yeah. Shorty. Shorty. Okay. Danny. Oh, lovely. Pen. Oh, pen! Yeah, quit now, please. Yn Quit chwilio. now. Yeah. Yeah, Ie, oh, cymryd yn amlwg. gyntaf. Yeah. Uh-oh, fi di mess fe, sorry. Sorry, sorry. Fi'n credu sorry. nawn nhw quito anyway. Na. O, falle ddim nawr. O, ie, nhw wedi. O, ie, Yes, come on. 2 for 2 quits, come on, Morg. Hwna'n class. Wel, y pwynt yw nawr, Division pity... 3 hefyd. Ie, yeah, pity bod ni heb gweld I am y know, thumbnail, ie. ife? Bydd rhaid ni mynd lan eto i gael y thumbnail nesa. Oh, come on it. Os oes rhaid. Come on. Right, ti nôl mewn. Aye. Ah, go on in. Right. Ie, yeah, ges ti sale da Emrys ar y FIFA 23 yn y diwedd? Achos ti yn kind of misoedd ar ôl yr, y date, so rhaid bod ti wedi cael eitha good deal. £20 neu rhywbeth fel yna, ma' hwnna'n, fydd hwnna'n da fi'n credu am nawr, ond ie, yeah, maen nhw... Cofio wneud gweithio, rhaid cael un ar bob platform. Oh my god, os ti eisiau cael profiad gwael, 20-ish, AC yeah, Milan. da iawn. Even every year FIFA dwi'n prynu digon teg. Nes i... Sorry, fi'n cael bach o feedback. Be ni'n siarad am? Uh-oh. Pen. I don't know. Pen. Division 3 now, ni angen... No, you're right. Angen deffro lan Division 3. Ie. Wbyn Ni, mynd ni canol. byth, fydd, sa'n meddwl ni byth wedi mynd yn Division 2 yn y gêm yma. Na, ni ddim. There we are then. O, nid eto. Nawr. Oh, should I just chipped him? Sorry. Dyle, o'n i just yn meddwl oedd e'n rhydd. Damia. Oh, nice. Fi'n credu ni'n mynd i cael cyfleoedd fan hyn, ddo. Wff. Cymryd e, cymryd e. Ie. Nhw'n ofnadwy yn y cefn. Ie. Oh. Oh, Not come really. on. Lwcus. Oedd e'n lwcus. Ie, yeah, lwcus iawn. Fine. Yep. Oh. Am. Keepers ti angen. Yeah, keep on. Nice, Sam Bale. I know. Nid eto. Sorry. Nath e... Yeah, fi'n gwybod, nath e darllen e, yeah. Ah. Oof, Ibrahimovic. Fi'n meddwl mae hwn yn must game win. Yeah. Must win game, sorry. Oh, bendant, yeah. Just oherwydd... Mae set i lan wedyn, yna. Ready? Damn. Patience gyda'r game yma, fi'n meddwl. Ooh. Mae'n eitha dda, dyn nhw. Ready? Top heavy, though. Oh, nice. Fi Yn y gallu box. gweld ti. Oh, Ah, anlwcus, nath e y cyffwrdd y- deflection, yeah. Oh! Pêl a chwarter fan'na, mo. Nice. Yeah. Okay. Oh my god, oedd hwnna'n sweaty ofnadwy. Oh my god. Class. 1-1 cymryd yna. Yeah, hyfryd. Yeah, rhoi cwtch i fe am hwnna. Gee whiz. Alright. Edrych ar y fans wedyn. I know. Cwrw lawr, bato. I know, I know. Game cyntaf y gynghrair, nid Champions League final. Wow. Oh! Nawr ti, boi. Chip! Na. And I guess, oedd e'n gyflym i fe. Goretzka oedd e, really heavy touch. Ydy. Oh. Fine. Yeah. Trwy. Yep. Yeah, ti di gweld fi. Okay, os ti'n... Gweld fi? Yeah. Ah, ddim quite. Damn. Popeth yn iawn, ond jyst bach yn araf. Alright though, 1-1, cymryd e. Na, fi'n mewn trouble. Five Ah, sugar, sugar, sugar. Dim ots. Yn gwybod ffordd mewn fan hyn. Ni'n neud Beth? Full press attack. Just i cael goals mewn i ni Cwito. cwito. Fi'n cytuno, ie. What? Okay. Asgell. Asgell. Oh, no. Ah! I guess, anlwcus. Oh, Ibra. Oh, Hwna'n cheeky iawn. Oh. Ti'n gwybod mae Ibrahimovic yn gallu neud e? Dyna sy'n funny. Karate Kid. Mr Miyagi. Oh! Foul to ref. There we go. Okay. Ah! Sut mae'r Fi ddim yn gwybod. Col Geiran yn cael hwnna then? Fi'n gwybod, dim clem. Okay, ti arno fe, na i aros canol. Ah, nagos. Mae'n lwcus, ni wedi cael y pil. Yeah. Oh, no, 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 no. Goal. Bam! Offside, thank God. Ni dal yn hwn. Ni dal yn hwn. Come on. Come on. Pam yn cymryd mor hir? Jesus Christ. Come on. Oh! Ball. Tiki-taka. Oh, lovely. Chip. Come Okay. on! O, 3-1. Technically got it offside. Yeah. Ni 2-2. Come on. Come on. Come on. Mane bach. Mane'n hoffi hwnna. Mae'n hoffi pwnio pobl, ddo. Gwylio fe. Mae o'n Sane. A'r asgell, pe pasio iddo fe. Oh. Nice. Cryf. Na, come Ah. on. Gêm dda, dechrau y trydydd cynghrair. Come on. Yeah, good, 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 good. So, yeah, mae'n edrych fel gêm dda. Real Madrid, Manchester City heno hefyd. Mae'n edrych yn dda. Dal dim dim. Yeah? Yeah. Yeah. Vinny newydd roi really nice pêl mewn, ond oedd, fi'n gwybod pwy yw e, ond nes rhywun bloco fe. Nath e stopio fe cyrraedd Benzema. Benzema! Come on, Em. Oh, lucky. Oh, sut maen nhw'n neud hwnna? Lovely. Nawr. Oh. Fi'n hoffi'r syniad fyna, actually. Yeah, nice. Oh. There we go. Just cyflym i'r bêl yna, flipping heck. Like this. Oh, lovely. Oh, am bael. Oh, Oh, nôl i ti. Gryf. Ah, sorry. Anlwcus, anlwcus. Oh, shoot! Oh, anlwcus, anlwcus. Right, i cymryd e gyflym, so good. Awkward angle hefyd. Yeah. Ah, so... Oh, yellow card am hwnna. Offside. Offside, surely. Doi, llath. Game dda fan hyn. Yeah. Oh. Trwy? Oh, like Go on. Oh, like a... First touch by un of that. Oh! Oh my God, mae yna'n gêm agos. Intense. Ydy. Na. Oh, actually. It's okay. Trwy. Trwy. Nice. Cornel? Yeah, dyle fe bod. What? Oh well, dim ots. Oh, dylen ni di aros. Sorry. Ochr arall. I guess. Dechrau eto, no. Yeah. Ah, yeah. Oh my God! Oh my God. Oedd hwnna'n miss a hanner. Jeez whiz. Okay, ofalus. Nice. There we go. Canol? Just drio. Just yn digon cyflym. Oh! Ah. Oh, lovely. Foul hefyd. Brunt. Go on, neu beth ti eisiau. Nid hwnna ddo. Oh, lovely. Ah, na. Oh, nes i methu fe'n gyfan gofal. Sugar! Oh, fi'n hoffi fod Zombie Nation arno fe, though. Da, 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 da. Paid phoeni. Dim ots. Paid phoeni. Paid phoeni. Gyda hwn. Oh, Bale. Bale. Bale ar yr asgell. Oh, God. I'm trauma. Nice. Ah, touch. Oh, go on. Oh, na, forget it. Na. Dim byd fan'na. Ooh. Un cyflym? Ie, yeah, fi'n mynd i troi'r Grace lan. Okay. As in, not full attacking, but attacking. Yeah. Dyma ni, dyma ni. Ac eto. Oh, lovely. Gorffen e. What? Sut yn y byd? O'n i, oh, what? O'n i'n meddwl bod hwnna'n gol, man. Flippin' heck. Be sy'n digwydd yma? Oh, shut up! Oh, nhw methu sgorio eto. Na, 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 bydden nhw ddim. Oh, Brys i ddol i fe. Bydden nhw yn os fi'n rhoi syth, y pêl syth yna. Lovely. Come on, ni gallu neud e. Ni gallu cael y dro fan hyn. Come on, hurry up, man. Roi'r pêl i fe. Troi Grace ymlaen eto. Yeah, go on. Trwy attacking, Grace love lan. it. Oh, yeah. Oh, na, offside. Really? Na, oedd e ddim. Na, nawr... Oh, go on. Shoot! Shoot! Na! Ni methu fyna. Fi'n gwybod, fi'n gwybod. Oh, go on. Na, ni'n meddwl oedd yn dod mas, sorry. Ie, fi'n gwybod, oedd e yn am eiliad, a wedyn nath e newid Ie. meddwl. Go on. Oh, sugar. Offside? Oh, na, mae ddim. Mae ar. Offside! Damn. Anlwcus. Oh well, un game. Yeah. O rhaid mynd am ultra attack a... Oh my God, chill out though, mae'r game ddim drosodd eto. Ah, Game cyntaf y season, man. I know. A maen nhw ddim yn skipo. Ah. Toxic. Ennill y game nesaf. Mae... Yeah. Mae Mae gobeithio'n dal ymlaen, ie. Yeah, breuddwyd yn parhau. Yn fyw, ie. Yeah. Just... Managing to beat him. Now he must favour the cross. Goretzka. Oh, that was begging to be put home. Oh! But the goalkeeper has it. Ah. Get off. Well, not covering himself in glory defensively. Oh, come on. Just clirio fe, cael y win. Get out. Yeah. Is that and no Right. Anlwcus. Just anffodus fan'na. Neu. Yeah, just angen parhau. Chwarae fel ni'n chwarae, really. Sy'n ni couple o moments bach sloppy, ond ddim byd rhy gwael am hwnna. Yeah, onwards and upwards. Yep. Yeah, nawn ni gael un gêm arall a wedyn nawn ni swapio, ti'n gallu gwylio'r ail hanner then. Achos mae 33 munud fynd mewn. So, erbyn i gorffen y gêm nesa. Yn dibynnu os ni'n neud i nhw quito, ond mae'r lefel wedi mynd fyny nawr, ydy e? Y siawns o hwnna digwydd. Ond ti byth yn gwybod. Cwpl o goliau cyflym, maen nhw'n fel, "Oh my God, na, forget it." Well, now game ar ôl. Yeah. So ti'n gallu cael, fi'n meddwl, 6 ohonyn nhw i Milan. Easy. Yeah. Yeah. Naeth Benzema fel reoli fe gyda braich fe. So, yeah, so free So oedd e kick. wedi sgorio yna? Na, bron, ond naeth e ddim actually sgorio anyway, ond... Yeah. Fi'n meddwl mae ma semi-final yma pretty much yn final. Ydy. Ma... Bynnag sydd yn ennill hwn. Yeah, oedd yr ochr arall yn really gwan i cymharu, oedd e. Be, AC Milan, Inter Milan. Yeah. I Nhw'n dda, gymharu. ddo. Ie, yeah, nhw yn dda, ond ti'n gymharu'r ochr gymharu, arall. ie. Ie. Fi'n meddwl os mae Man City yn ennill hwn, bydden nhw'n ennill e i gyd. Yn anffodus. Ie. Match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson. And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific goal. Ah, flip. Bayern Munich against Paris Saint-Germain. Chances are Oh, cer o ma bois bach. O, safi... Oh, la. Oh, damn. Damn. Diolch yn gwylio'r stream anyway. Mae Real Madrid newydd sgorio. Ydyn nhw? Yr un pryd, ie, yeah, Vinny Junior. Vinicius. Oedd e'n cracker o gol. Blinking heck. Yeah. Vinny Junior. Vinicius Junior. Right, mae Vinny out of this world. Ydy. Mae'n dda. Come on, em. Ni eisiau fe there, but... And let's give credit to the defending. Game yma. Pass. Okay. Matter. Oh! Oh, Oh, mor definitely. anlwcus fan'na. Yeah, ddim wonder goal gan Vinny. Na dde. Just, yeah. Oh, scheisse. Keeps going. Messi. And a good challenge. Oh, na, ddim sydd nôl i fe. Oh, it's okay. Wedi rhoi nôl i fi. Geto. Oh! Now with Neymar. Intercepting it intelligently. Oh, come on. More araf. And Messi with teammates to play it to. Mbappe. PSG. Oh, come come on, ref. on! Rhoi popeth Bloody i nhw. wait. Yeah. Bydd yn sgorio a nawr fi'n gallu gweld. Symud y wal draw. Oof. Oh, oh. Na. Oh, go on! Just go, T, T, na, na, T. Oh, anlwcus. Oedd ddim quite digon class da fe, oedd e? Oh. Mange. Oh! Pale. Ie, oedd hwnna'n Cant y cant. pale. Ie. Gee whiz. Penalty. Uh-oh. Dyma ni. Oh. Damn. Na, mae fe'n... Asyn. Os dim redwyr gyda ni. Dys fi aros yn mynd mewn? Aros. Mynd fe, o'n i'n trio pasio i. Oh? Oh, no. Okay, yeah. What the heck? Ugh. Yeah? Oh, sugar. Uh-oh. Mae gol ynddyn ni cyn hanner amser. Wel. Oh, bendant. Oce, off i hwnna. Oh, lwcus. Oh! Come on. Oh! Oh, Offside. Offside, surely. Yeah, ma fe. Ma fe. Quickie. Oh, my god! Come on. Be ni gorfod neud? Oh. Byd nhw'n sgorio now, watch. Typical. Na, ti'n iawn, ti'n iawn. Oh, nes i gwasgu fe! Just symud rhywun gyflym. Oh, lovely. Here we go. Canol. Okay, that's fine, that's fine, that's fine, that's fine. Oh, damn. Oh, tackle a hanner. Oh, lovely. Cut. Ni'n Hello, gwasgu Geth. cylch. Yeah, that's fine. Fine, fine. Oh, lovely. Na, cyn pen byn fydd dda. Yeah, ni'n mynd i. Oh, ho, ho, ho. Oh my god! Flippin' heck. Oh, ooh. Oh! Wff. Bwysau? Oh! Damn. I guess. Messi. Mbappe. Mbaps. No, bugger off. Sorry. Save. Just clear that. Yeah. Right, fi'n mynd i mynd off so ti'n gallu dechrau mynd ar, right? Hanner amser. So na i logo mas. Ie, yeah, trio fe nawr. Ydy yn hanner amser eto? Ydy. Ydy, mae'n hanner amser. Mae'n aros chwarter o. Alright then. Yeah, probably. Fi eisiau ennill gêm yma yn gyntaf. Yeah, hwnna'n mwy pwysig. Sut mae'n mynd? Mae'n okay, Emrys. Mae just... Ni di colli'r gêm cyntaf yn y trydydd gynghrair, a nawr ni 1-0 lawr, ond mae lot o ffydd, lot o gobaith. Get the ball rolling again. Paris But no room for Rhaid fod yn ofalus, though. Flippin' heck, maen nhw gyda chwaraewyr mor cyflym yn PSG. Kimmich. Na! Oh, okay. Mm. Ond wedi gweithio mas. Oh? Na. Ah. Na. Aimed towards Mbappe. Ni ddim yn really dda, though. Ni wedi curo Gwell tîm na o'i ni, gwell ie. na hyn. Ni wedi. Cael bach o luck maen nhw wedi cael. What's he going to do from this position? A glorious Yeah, get out of here. Mae'n bach, bod yn bach yn cocky hefyd. Perfectly Oh? Alright. Nhw'n gallu chwarae fel hyn, cos dim ond un gol sydd ynddo fe. Now with Hakimi. Hoffi yna. Tackle. Thomas Müller. Oh? No. Neymar wishes he had that passing opportunity back. Pasio ar y gêm yma yn ofnadwy. Yeah. See if something comes of this. No. And he clears it out of harm's way. Can they hit on Na, fi'n rhy araf. Giving the ball to the opposition that time. Come on, boys. Neymar. Verratti. Get ti draw. Well, it could be. Offside. Surely. Oh, he's done it. No, offside. Yeah, hang on, hang on. Can't, Hang I on. can't offside. Yeah. The assistant, I think, got it absolutely right. Pavard. And back with Kimmich. Ah, Reddick sy'n mynd i'r fwyd yma! It's alright, it's alright. Ni gyda fe nôl. Trwy? Fizzled out. Pavard. And it's played into the centre. Oh. I guess. Well, it looked so threatening, but the danger. Going for the dink. And still an Grow up? Na. Lwcus. Really, No, nhw'n lwcus. yna. O'n nhw'n lwcus. O'n nhw'n lwcus. Si colli Oh. Mbappe, bai fi oedd yna. Bai fi oedd yna. Just Division Mbappe. 3 drought continues. Na. Na, mi just... Nawn ni troi o gwmpas. Mae just cwpl o FIFA-isms wedi digwydd. Da, fi gyd fi'n gallu dweud. Yeah, FIFA-isms. Yeah, but mae FIFA ddim yn pasio i'r person ti eisiau fe pasio i. Mae'n FIFA-ism. Beth fi'n galw fe, anyway. Sut maen nhw... Maen nhw gyda, like, chwech bobl. Magnets. Penalty? Shut up! Oh my Shut up! God. Hwnna'n ridiculous. Penalty. Shh, Tilsley. He dunk of it anyway. Obvious. Oh! What are you doing? Beth yes! Oh, nes i stopio chwarae? Yna da. Oh my God, I swear to God. Grow up, you oh, you pisshead. Gadael. Right, Hwna ddim yn digwydd stream. Na. Oh, come on, Messi. Just, bach yn rwystredig fyna. Damn. Yeah. Come on. Sut ni'n edrych? Dau colled Wel. hyd yma. 8 gêm ar ôl. Be ni angen? 16 pwynt. Is that 3, 6, 9, 12, 15, 5, 5-ish? Neidio mas, Mog. Oh, sorry. Yep. So, o'r 8, ni angen 5, 5 in one draw i mynd lan, basically. Yeah, ti'n ôl mewn nawr. Yep. Wel, bydd rhaid ni wneud e. Easy, man. Easy. Da-da-da-da. Snoop Dogg. Yeah. Bach yn rwystredig, ond rhaid ni just cario ymlaen, man. Yeah. Pwy ni'n chwarae yn erbyn? Bayern Bayern Munich! Whoa! Mae fel y Spider-Man meme. Mae nhw'n Yeah. project i gilydd. Yeah. Positions here on the commentary gantry, and Yeah. sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson. Oh. And the atmosphere Oh! building up nicely, we should be in for a terrific contest. Digon ohono ni. Bayern Munich, can he take advantage? Oh, offside. Na. Oh, thank God. Yes, da iawn. Pas gwych. Really unselfish fan'na, da iawn. Cael un mwy yn gloi nawr. Yeah, neud nhw quit. And will that build up the effects of stinging Bayern Munich into action? An incisive pass. Oh! Good looking sequence. Getting right on top of their opponents and winning it back. Oof. Mane. Ni'n darllen nhw, ddo. Well, they get the ball once more. Oh, go on! He's enjoying space. Hello, guys. Oh, go on. Ah! Fi clywed fy hun eto, sorry. Dink. Ah, ddim gweud. Oh, come on. Oh! Just bach, angen symud e. Bah. Well, Dwi'n clywed, O ie, fi on. Dwi'n clywed fy hunan. Ti? Fel echo. Ie. Yeah. Ie, yeah, mae tipyn bach. Well-timed tackle. Pass from Coman might be Oh, productive. oh, Lucas. Offside? Be ti'n neud? What are you doing, laddie? Joshua Kimmich. Coman. Well, let's see about the cross. Oh. Threat over for now, it seems. And he did well to cut it out. Slops. Mane. Well, the supporters think it's on. Players waiting in the centre. Ddim lle i fe mynd, oedd e? Na. Mane. Great, os ni'n gallu sgorio fan hyn. Goretzka! Oh, Lucas. pale, actually. Comes to nothing, and the keeper has it. And unable to keep possession. Offside. Poor attempt at a pass, really. No! Mane. Wonderful goalkeeping. Oof. Jesus, oedd hwnna agos. Goalkeeping. Davies. Lovely. This challenge. Cool. Cool. Coman. Mane. Mane! How the hell? Oh. Settling from not in goal. Fel arfer mae'n sgorio nhw. Flip. Cadw'r canol. No, Okay. gen i. Oh, lovely. Sané. Yeah, Crossed in there. I guess. Clear. Nid fyna, Sané. What's he doing? Away. It's okay. Müller. Well, they know they need to stop him. Go on. It has to be. Oh, come on. Mae'n gwell na hwnna, yn dyw e? Oh, sorry, nes i gwasgu pass. Goal to grab. Uh-oh. And room now out on Na the i, wing. na i cymryd... Oh, silly boy. Oh, sugar. Pressing. And a chance to level it. Ah, Flippin' sorry, heck! sorry, sorry. Dim props, dim props. Dim props. Yn gwell na rhain. Come on. Let's go. Iai! Iai! Sorry, sorry, sorry. Technical difficulties. Thomas Müller. Well, not quite what he wanted to do. Oof. Joshua Kimmich. Useful looking ball. That's all they can conjure for now. Oh, mae ddim... Y pŵer yw e. Yeah. Oh. Bron, bron. Giving it away. Coman. Fi'n meddwl i'n mynd. It's a good looking ball in behind. Offside, surely? Well, the keeper had a lot to do. Fi'n meddwl bod Neuer wedi cadw dau tîm yn ei fod yn onest. Yeah. This attack looks highly promising. Mane! Come on! Sorry. Is he got it all horribly wrong? Mwy o treasure. Keeper work harder than that. That's a tame finish. Quite possibly a yellow card. Melyn fyna? Gobeithio. Well, he's gone to the referee's no Dim byd. Yeah, Melyn. Diolch byth. O, ie. Pavard. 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 Okay. Okay. The managers will now deliver their half-time So back underway here into the second half. Yeah. Oh, I guess. Sut mae hwnna'n ffawl e? Fi'n gwybod. Oh! And scope for them to produce something exciting. Na. Lwcus fyna. Yeah, Lucas. No, o'n i'n meddwl oedd hyn yn mynd i fod yn game hawdd. Na. Na, ddim. Computer says no. Ddim yn. Possession now. Let's find out what they can do with the ball. Possession lost. Well, Sadio Mane can help the attack in so many different ways and really contributing in this game. Oh, go on! Oh, anlwcus. He's certainly the most important player on the field. Now, hold on. Offside. Oh, offside. Ie, diolch byth. Should newid y formation. Wah! Ddim yn siŵr beth ni'n gallu gwneud yn gwell, though. Mae'n anodd yn dyw e, achos maen nhw'n matcho ni. Wel, mae jyst yn gêm really agos, ni jyst angen bod dim camgymeriadau mawr a bach o lwc gyda rhyw through ball neu. Coming on for Bayern. Yeah, yn gwybod. Oh, that's nice. Sané. Good play it in. Oh! Feel nice, feel dda. That's it for now. Serge Gnabry. Well, there to intercept. Yep. Lovely. And they trouble the opposition this time. Coman Oh, anlwcus. delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Can they hit on the break? And the counter-attack came to nothing. Oh, anlwcus. Nice. 30 minutes to go then. Nid o'n eisiau. Oh, oh. Go on. No! Oh, sorry, oedd neb. Oedd e ddim di register tan am eiliad olaf. Oedd e just yn mess. Sorry. Yes. Oh, hyfryd. An unforced I guess. error, you've got to say. Uh-oh. Arsenal canol. Can they nudge in front? Shit! Oh, no. Alright, nawn ni dod nôl. Fi ddim eisiau mynd i Division 4. Na fi. Na, na fi. Ah. Oh, offside. Offside, get out. Yeah. Can they take advantage? Come on. I'm not surely oedd. Oh, What? come on! What the hell? Sut mae ddim yn cornel then? Fi ddim yn gwybod. Yn credu oedd e. Sloppy from Sané. Trwy? Na ddim eto. Oh yeah. Come on, Müller. Flippin' heck. We like to moolah, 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 moolah. Müller. Rice, rice, baby. On Bale. Head. Are you kidding me? Offside, Rev. That's fine, that's fine. In my end, actually, yeah. He thought he was onside here, but the Sit! Go on. absolutely right. Sané. Promising move. Coman. Left foot, Conan. Oh my God. Well, they may be losing, but Bayern are certainly playing well here. They've created so Oh. many great chances, but they need to be more clinical with their finishing. Bayern. And the referee deciding to admonish him, but not book him. I think that's good refereeing. It's a foul, but no more than that. Can he open the door to a potential goal? Shiz. Ah, come on. Come on, ar. Four goals in this match now. 3-1 it is. Go. Oh, bloody hell. He was in the right place to intercept. And teammates around him. What's he going to do here? Müller. Still possibilities. Through some Ah, flip. amid impending danger. Oh, Upamecano. Unreal. Racing forward, trying to catch. Offside. And that is offside. Sané could pull one back here. I like this. Oh, God. Go on. Oh. Oh, it's alright. Oedd e'n foul, actually. So, lwcus, o'n i ddim yn disgwyl hwnna. Delivered into the box. Oh, Struggling to get Progress. Still alive. Come on, come on, come on! Oh, diolch, diolch. Yeah, come on. Praise the footballing gods. Os ni'n gallu cael game, cael draw fan hyn, right? Yeah, cael a draw and then 5 wins up. Newid y swing. Oh! Again, and being treated to plenty of goals. 3-2 at the moment. Oh, sugar. Now, who can he play? Rhaid bod yn ofalus fan hyn. Yeah, that's fine, it's fine. Sut What? ma' 'na Oh my Oh, god. grow up. Oh, flippin' heck. I'm in trouble now. So I'm gwybod sut i... Upamecano. Upa. Upa, upa, upa. Na. Come on, just straffu amser. Fast break now, isn't he? Yn mynd i mynd i'r cornel fi'n... Oh na. Come on then. To do any damage with it. Pwy sy'n gyflym? Oh, A very good tackle. Oh, Gwastraffu amser na. dirties. 100%. Anlwcus. Oh, come on. Sweat. And the final whistle is Oh. Lucas. Yes. Lucas. And relegation, who knows, come the end of the season might be in their Fi ddim yn siŵr beth yw e. Os ti'n struggle nawr, dychmygu sut mae fel yn Division 1. Short on quality, and I have to say they look disorganised. They need to improve and improve quickly. Ah, yeah. Ah. Saith game, well, 7 wins basically. Basically, yeah. Methu colli o hyn ymlaen. Na. Mynd i troi headset fi off yn ôl arno yn ymwneud. Okay. Hello. Yep. Yeah, ti'n ôl. Ti eisiau fi neidio nôl mas, neu... Ti'n Na, okay? I'm Ni nôl, searching a ni'n bit. cael ymlaen, ie. Yeah. Okay. Yeah, ni yn. Ah, ie, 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 ie. Ah. Ah, dyma sy'n digwydd, man. Ah. Ah. Oh, Real Madrid. Ni gallu curo rhain. Mae butter yn gweithio nawr, diolch Morgan. Oh, good. Good, good. Butter. Fi'n siŵr Butter. nawr? Fi'n Ie, hapus ie, i wrth ti gwrs, gyda. ie, ie, wrth gwrs, ie. Fi'n dweud ti'n... Is Stuart Robson. And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion. Oh, surely. Come on. Come on. Scarcely have had an easier finish. Composure Nice. nawr, fe. Composure. Ie. Ie. Cool, Beth calm, yw'r sgôr? collected. Ar butter? 1-0, dal. Dal yn 1-0, ie. Dal yn 1-0. O. Alright. David Alaba. Mendy has it. Luka Modric. Benzema waiting. Well, a time for cool heads. Na ni. Tiki taka nawr. Na. Yep. Dim ond pasio os mae'r pêl ymlaen. O, oh, hyfryd. And here's Joshua Kimmich. Okay. Delivered into the area here. Oh, damn. What? Sut mae'n foul then? Sut mae'n O, na. foul then? Dwi ddim yn hapus a sa'n hapus am hwnna. Beth yna byd? Tiach, ach a fi. That one. He hasn't even got a yellow card. That's a very strange decision, I would Oof. Concussion. Dros. O, Ah. oh, ddim fyna. Nid dyna, o'n i'n disgwyl. Oh, here we go. Ewch i'r can... Oh, fi, sorry. Kingsley Coman. Oh, Sut ma'n- sut... Na, fi sut ddim yn say that gwybod. then? Courtois, flipping nuts yn de. The teammate. Oh. Real losing possession. Here we go. Bant â ni. Oh, hanagus. Vinicius. Ar. This could be the equaliser. Yes! Pwysig oedd hwnna. Waw. Neuer. He should really beat the keeper from there. They should be level now. Go on, Mug. All the way. All the way, son. All the way, Sam. All the way, my son. All all the way, my son. Hey! Bash! Croeso i'r stream. Croeso i'r stream. Come on. Nôl yn y game. Lovely. Yeah. EA Sports. It's Nôl in the yn y game. game. Nôl yn y game. Ofalus. Okay. Oh, sugar. Ofalus. Oh! Oh! Na Ti'n canol. gweld ti? Ie, na, na, na. Ah! Oh. Here you go. The high press was very much on. Mane. Oh, flipping heck! Sorry. Vinicius Junior. Let's go. Okay. Glitch hwnna. ha? Nothing but conceded the corner. They must clear their lines quickly. Nice. Textbook, Emerson dweud, yeah, textbook. The counter looks on here. Options available. Defenders need to cover. Oh, flip! Oh, oh. Be digwyddodd fan'na? Oh my god, sorry mate. Oh, hello! Offside, sorry. Yeah, okay, dim ots. Is offside. Oh, he's left Uh-oh. Oh, Troy! using all his defensive acumen to cut it out. Well, Bayern have controlled the majority Oh, and have used it really well today. lovely. Build areas, Nôl yn y game. same as the game goes on. Still attack using width. Just come on. Coman. Mane. Oh, sorry, o'n i'n meddwl o'n i'n curo fe fan'na. Damn. Oh, risky. Ah, ti angen gyflymach. Ach, sach, ach, ach. Mae'n iawn. Mae dy fi fe. Ie. Yeah. Digon. Gol arall, fi'n credu nawn nhw cwito. Gobeithio. Gobeithio, ie. Nawr ni angen mynd. Oh, come on, ref. Gyflym, go on, cymryd e gyflym. Na. Oof. The goalkeeper has it. Well, that's one for them to pursue. Müller. Müller. Oh. Ah, Müller. Mae'n rubbish yn dwi e? Mae'n just Mae'n yn... rubbish. Bloody NPC. Not a good effort. Tchouaméni. He's in behind. Offside. Oh, should have done. Tackle a chwarter, actually, fi. Ooh. Meddwl ddim mynd i fwy o penalty. Na. Poor attempt at a pass, really. Well, offside. I rather think he was caught in two minds. Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there. Sorry, bad. Beth ti'n neud, Mwg? Stuart, what have you Yes, Oh, sorry, bad. energetic display from them so far. The passing's been sharp, the movement from the front players has been excellent, and the finishing has been clinical. They will certainly be happy going in at half time. Morgan. Hello? Ie, fi yma. Go on. Chwarae triciau o'n i. Oh! Ooh! Oh, offside. O, na, fe ddim. O, ie, mae e, mae e, mae e. Ond mae'n mae gyfodi ti wneud rhywbeth. Mae'n... Ah. Rodrigo. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time. Oh. Kimmich, Oh, come Oh, on. anlwcus, anlwcus, anlwcus. unfortunately. He's going forward well here. Could pull one back here. Offside. Surely offside. He's thrown his team. Ah, damn. Rhaid i fod yn ofalus. Damn! Sut mae'r Man City mynd wneud? Plenty of battles 1-0, do. the line carry. O, okay. Going pretty well for him. Haaland gyda cyfle, but Alaba. Did he tackle? No. But unfortunately, that said about the rest of the team, who need to improve. Come on. Ydy jyst gwneud chwarae am y win, neu? Mae rhaid ni ennill hwn, neu mae'r gobeithio'n drosodd. Yeah. Cytuno fel llwyr. Yeah. So. Hey. Right, barod? Hi. Come on in. Munich in front, but there might still be a few twists and turns before this match is over. Oh. Lovely. Müller. Really a very poor ball. Braun. Carvajal. LeBron James. Vinicius Junior. Braun. Really nice ball. Big opportunity. Well, there it is. Flip. Fyny Beth sy'n hefyd. digwydd? Bach o mess yn y cefn fyna. Iau! Wff. O, fi'n colli fe anyway, so bloody... Ah! Ball is running again at 2-all. Nhw'n gythio na am y gol. Yeah. Jyst yn aros am gryf pedwar yn y cefn. Oh, sugar. Karim Benzema. Nhw'n chwilio am pens ydyn nhw. Modric. And he takes it away. There we go. Yeah. Pam, right, ni'n chwarae tîmau, nhw'n ofnadwy, a wedyn second half. Flippin' Class. heck. Ie, yeah, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Nhw'n rhoi controller to the older brother. Falle. Smurf accounts. Smurf in. True. Pasha, I give him a shocking. And he might be through. Tries to lift it. Oh, how about that for a chip? Ni gallu sgorio'n gyflym hefyd, so dim ots. So the current scoreline, 4-2. Genau. Nhw ar rhyw fath o cheat code ail hanner nawr. Flip me. Mane. Now he must favour the cross. County, surely. Yeah, spot. Go on, Iau. Ooh. Nice. Okay. Ni nôl yn hwn. Come on. Come on, Iau. Come on. Do it for the old times, isn't it? Yeah. Yeah, nice. Ie, yeah, ni methu really fforddio... Na, Draw, ydyn ni? Ni mas, basically. Ond ni methu cael draw chwaith, ydyn ni? Yeah. O, ni gallu, oce, oce. Oce. Ni gallu am yn neud yn... Wel, mae ganddo ni 6 gêm ar ôl fe, mae rhaid i ni ennill 5 ohonyn nhw. Waw, oce. Big ask. Ydy, ydy. A mae pob game fel cup final wedyn. Sa ti ennill gêm yma, ddo? Yeah. Any given Sunday, Mog. Yeah. Da iawn. Oh, sugar. Nice. Trwy. I don't need now. There we are. Oh. Go. Pen eto! Oh! Oh! Come on, man. They were Come red, on, though. man. Oh, sugar. Oh, pressure, Mo. Come on, Morgan. Fuck. O'n i... Fi'n gallu dweud, sorry, ai. Oh, shit. Right, nawn ni sgorio nawr. Oh, come on! Oh, that's fine. We'll just play on then. Oh, sugar. Sorry, I am methu hwnna. Yeah, that's okay. Trwy. Anogus. Very galed. Dim ots, dim ots, dim ots, dim ots. Ni'n mynd i cael mwy o gyfleoedd fel na. Ni yn, iau, ni yn. Rhaid i chi cael rhyw fath o gobaith. Smack it down the middle of it. Alright, Have elephant in the it. room, let's move on now, right? O'n i'n meddwl bydde fe'n mynd i'r ochr a... Yeah. Sugar. Alright. Sorry. Mae'n digwydd. Mae'n digwydd. Oh, come on! Shorty? Shorty? Sorry, yeah. Cael y... Pwysig. Dros top. Pwysig gyda fe, though. There you go. Ac eto. Mi araf. Oh, lucky. Here we go, here we go, here we go. Oh, guess. Swi araf, Kimmich. Gutted. Gutted. Just shit. Oh, it's all over us now, man. Ddim eisiau set though, 2-0. Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn gwybod. Man. Yeah. Smash us five goals, I like. know, I know, I know. Fel ti'n dweud, nhw wedi pasio fe i'r brawd mawr nawr, brawd hŷn. Sweat. Pam mae Upamecano lan fan'na? Whoop, I... Skills. Yeah? Too late now, isn't it? Yeah, a little bit. Oh, Yeah, too late. look at Ah. Nah. 5-4 gwell na. Ni lawr nawr ddo, ydyn ni? Yeah. Wel, na. Na. Chwech ni fod ennill pob game. Pob game, yeah. Pob game. Wow. Pob game, well, three, well, 3 times 16. 3 times 6. 18. Yeah, so, yeah, every game, basically. Yeah. Wow. Neu, pump, 5 wins, 1 draw. Ni Okay. methu colli. So, os Na. Os ni'n colli game nesaf. Pob game fel cup match. Pob game fel cup match. Real Madrid dal 1-0. Yep. Pwy ni'n chwarae nawr? Oh, ddim eto. Oh, Liverpool. Oh, that's okay. That's okay. Bydd hwnna'n fine. Come on, then. Yeah, go on. Well, thanks, Derek, as always. The scene is set. Yeah? Two good teams, great Ddim yn chwarae, nhw ddim yn chwarae. Oh, na! Ni angen sgorio, cos maen nhw'n mynd i gweta na. Well, I'm Bale. Come on! Yes! Come on. Yeah, come on. Yeah. Just gotta. Come Gadael on, fe. come on, come on. Gadael nawr. Come on. A mae person wedi mynd nôl i gwylio'r game Champions League fi'n credu. Yeah, go on. Bant a ti. Bant a ti. Kevin De Bruyne naeth sgorio. Oh, 1-1. 1-1. Lovely. Tu fas o'r box, low drive. Oh. Nice. Good save to start with. Following in. Instead, it's the attacker who's alert. Ni roi saith heb ddyn ni nawr. Na nhw ddim. Oh, shit. Oh, pale actually. Quite teg. Must win, hogia. Must win game, hogia. Mae Emrys yn dweud. Ie, yeah, fi'n gwybod. Pob game yn cup match nawr. Oh, sugar. Right, na i aros canol. Grow up! Come on, Beth then. Beth mae flipping Neuer neud? Neuer. Idiot! Jesus Christ. Look at that idiot. Idiot, that. Absolute pleb. Ah, skip o achos nhw'n embarrassed. Ni'n embarrassed, but, you know, maen nhw ddim eisiau ni cael tips. Tips. Yep. Hello, Chris A. Tips Neuer. Please subscribe. Oh, ref! Penny. Ah, Penny corruption. Lane is in my... Oh, offside, surely. Offside. Sure to God. And a bin. And a bin bad. Bin by. Upamecano. Am gol neu? Sorry, sorry. O'n i'n trio... Here we go. Oh, bron iawn. Here we go. Oh. Oh. Come on. Cadarn. Like a brick wall Upamecano. Ie, yeah, ti yn. Fi wedi tynnu i ffwrdd. Ti'n gwylio hwnna, Emrys, os ti heb edrych. Oh my god. Class. Bach o luck i dweud y gwir. Ah, Achos, ah, na, oedd o'na. Oedd o'na'n class. Yeah. Pure skill. Wow. Beth ed oedd Yeah, o? mwg. Go on. Come on! Oh. Leno bloody. Oh, oh, lovely. Sorry, sorry. Have it. John Smith. Peter Kay, John Smith. Have it. Oh, oh, look this. Fuck! Sut maen nhw'n neud hwnna? Ti ddim yn gwybod, fi ddim yn gwybod. Mae fel nhw jyst yn rhoi turbo ar button. Turbo button. Ninjas. Oh, no. Oh, sugar! Chwarae gwmpas! No, get out of here. Na. Have it. Afyd. Oedd angen yr afyd yna, ddo. Maen nhw yn gwybod skills. Fi ddim yn hoffi hwnna. What the Blinking hell? Straight from the training ground. Pam ma... The goalkeeper! The goalkeeper mynd trwy'r rwyd! That's just glitch. What the hell? Straight from the training pitch. Tell you what, straight from the training pitch now. Oh. Bash. Oh! Oh, flip. Oh, no! Fuck. Get on my boy, what you need? Fi ddim yn gwybod. Get out of here. Oh! Straight from the training ground. Trio hwnna, Luis Diaz. Right, I'm fine. Gerdyn Dwi ddim- coch. Na, mae ddim. Na, mae ddim. That's fine. Upamecano. O, edrych ar y gwagle, man. Na, mae'n iawn. Na, fi ddim yn gallu, mwg. Ti gallu? Oh. Wait a sec, pa un ydw i? Fi'n glas ydw i? Oh, sugar. Ie, yeah, ti yn, ie? Ie, ie. Go on, oh, gobeithio ti sy'n cymryd hwn. Dim clem dy fi sydd wedi gwneud e. Ie, ti'n oed. Distance o hwnna. Oh, ie. Go on, em, siori. Trwy'r gap yna, gweld y gap? Na. Mae'n lwcus. Sorry. Alright. Alright, Clive, shut up. Go on! Clive. Oh. Ah, mae'n fine, mae'n fine. Duress. Fuck! Na. Offside! Clirio! Mae'n offside, so mae'n yn offside then. Fi ddim yn gwybod. Amser sgorio nawr, ddo. Trwy! Na, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry, oedd hwnna'n call bad. Sorry, iau, bai fi oedd hwnna. Pathetic. Trwy! No. Bai, bai fi. Offside, surely. Oh, tackle up, blinking Uranus, mate. Uranus. Off you Oh, go on, Kimi. O, na, na, mae'n off, mae'n off. Cer i fwrdd. Oh, na, na, mae off. Mae Sure? off. Mae off. Sure? Sure? O'n nhw wedi cymryd e. Anhygoel. What the hell? Yeah, man. Oh, alright. Oh, Dwi'n lwcus. y penws fyna. Yn y penws. Penws. Oh, man. Go on then. Ti eisiau redeg? Go on then. Oh, sugar, sorry. Oh, Sorry, Mo. bai fi, bai fi, bai fi. Morgan. Okay, mae'n okay, mae'n okay. Okay. Oh, maen nhw'n bod yn sweaty nawr ddo. Na, shut up, Easy. na. Go on, boi ma. A fi'n trio cael rhywun i'r ochr, ond mae just ddim yn gweithio mas. Sané. Like... Oh, mae gyda fe. Oh, sorry. Oh, Helpu. sorry, but... You know, Fi angen newid y formation fi'n meddwl, cos yeah. neb yn dod nôl i helpu. Oh, shoo. Can they forge ahead? Lwcus yna. The mor lwcus. Oh, beth yw'r gêm ma? Mae rhaid ni ennill though, so... Nice one. Oh my God. Formations. 4, 1. Wow. Right mid gyda fi. Oes. So fi'n mynd i... Fi'n mynd i neud Cheers. yw... Yeah. Off y Muller. Na trio hwnna then. So beth yw, semis, ydyn nhw dal yn neud home and Two away leg. legs? Yeah, okay. Right. Yr un un game am y final then. Mewn neutral ground fel arfer, yn dyw e? Ie, yeah, fi ddim siŵr ble mae e, blwyddyn yma. Sané. And I must say, a promising avenue of attack favoured by Leroy Sané. Amser, just cadw bil. Oh, o'n i'n credu o ti trwy, sorry. But... Gakpo. Da iawn. Goretzka has it now. Promising move this from Bayern. Sané. Can they take the lead? Oh. To make it a break. Surely. Sorry. Keeper had his say. Well, he has to get a second goal soon. He's been brilliant today. Unluckus. Pen. Okay, fi'n aros na. Okay, neu. Aros gyda fe then. Well, what an outstanding first half he had. Oh, that's fine. The play and was a constant threat with his ability on the ball. Surely he's going to be marked a lot tighter in the second 45 minutes. Otherwise, he can Ah, sh. Oh, great attacking play. Fine. Lwcus hwnna. I'r ochr. Nice. Joshua Kimmich. They need to get tighter. Pull. And here's Joshua Kimmich. Ah, nid i fe. Away goals ddim yn cyfri nawr yn Champions League dros dau leg. Okay. O'n i ddim yn gwybod hwnna. O'n i ddim yn gwybod hwnna. Defenders need to cover. Had to come up with Waw, am dackle. Well, as you can hear, the fans think that should have been a penalty, but I'm not convinced. Moving the ball forward with purpose. Ah, brunt. Yeah, Brunt. Looking under the circumstances. Well, the card is surely. Yeah. Yeah, it's clumsy and it's late. Definitely a Yeah, ti. Very quick thinking there. Sut? So half an hour remaining. Pam nath e symud ddo? Fi ddim yn gwybod. See in the wide area, Conan, man. but really sticking to their task defensively. Oh. Oh, hello. Trwy. Hello, Jackie. Ac eto? Ac eto. Oh, shiza. Oh, falus fan hyn. Oh, lovely read fyna. Gaining possession here. Coman. Ah, mae'n rhy bloody gyflym. Well, it's been such a good game so far. Goals Oh. played at a great tempo. It's certainly been a good watch. Yes, sheer entertainment. Pretty much Oh! sums it up. Oh, okay. Fine. Tackle really, and now a throw in. Lovely. Pass. Perffaith. Oh, lwcus. Dim ots. Oh. Of the situation at the back. Here you go. Rochor. Sané. Daniel angen. And the ball with Alphonso Davies. Neat. Let's just play it and that's it. Pavard. Gnabry with it. Well read to put an end to that attack. Off! Oh! Oh, offside oedd e. Damn. Tense, tense. Beth yw'r munudau yn y game? 79. Ooh, okay. Okay, 1-1. Blinking heck. Hanner y tîm yn dod off iddyn nhw. What's that? Oh, yeah, yeah. Diaz. Fresh legs up. Ooh. Cymryd e, Ooh. cymryd y melyn, cymryd y melyn. Gobeithio. Mynd i'r melyn. 100% cymryd y melyn. Yeah. Well, he's gone into the book. Ah, fine. Yep. Melyn yn fine, yeah. Ni angen chwarae'n brynt. Salah. Well, that's how to keep the opposition Oh! Oh! Shoulder barge ar hanner, fyna. to good effect. Oh, sugar. Salah must take the lead here. Fuck. Sugar, man. Let's go, let's go, let's go. Not near the end. Ni gyda amser. A shocking pass, really. Sané. Now Kimmich. And Mane in the thick of things. Na, ddim digon dda, sorry. Straightforward play by the keeper. Shit. Dinos Tsimikas. Yeah. Nicely cut out. Now what can they do with the ball? Oh. Clears it away. Gnabry Gnabry! applying vigorous pressure. Yeah. He's left his mark. And look, Bamba. Patience. What? Mae yna ddim yn foul. Yeah, man, man, it's okay. Come on, die now. Go, gyflym now. Ooh. Give it a go, but straight at the keeper. Liverpool have given it away. Mane. Yn y box. Cymryd e. Come on! Hi moi, come on Mo, come on Mo. Come on, come on. Mae'r ma breuddwyd dal yna. Come on. Come on. Well, you don't get too many scorelines like this one. 4-4. Come on. We've entered the final 10 minutes. Fuck. Oxlade-Chamberlain. Liverpool trying to click into an attacking gear with the game level. Nice. Cael e lan. Come on, Em. Defending when it mattered. Oh. Sugar. Be mae Alphonso Davies yn neud fan'na? Dwi'n gwybod. Oh, lwcus, lwcus, lwcus. Dal amser. All the way in. He has to do a lot better there. He's gone for power, but he's completely miscued it. Oh. Na, sugar. Oh, here we go. Canol. Oh no, Morgan. Oh, nah, sorry. Sorry, I. My drosodd. Oh, go on. Go on, Iau. Come on. Yes! Yes! 93. Oh my god. Must win game. Oedd Come hwnna'n on. nuts. Hollol nuts. Oh my god. O'n nhw mor Oh cocky my nhw'n mynd i ennill. God. Neu draw. What the hell? Right. Come on. Okay. Ni'n chwarae nes bod ni'n colli nawr, boi. What the heck? Ie, yeah, mae dal. Mae dal siawns dyn ni aros yn y gynghrair yma. Sa angen i fi mynd nôl mas neu ni jyst yn cario ymlaen? Na, jyst aros. Okay. Fi'n meddwl. Yeah. Wow. Ga i cancel am funud, cos Yeah. Oedd y formation o'n i'n neud cyn diwedd y thing. Really, really nice, actually. Yeah. Ni'n hoffi hwnna. Na, nid Sane. Nid Sane, nid Sane. Coman. Sane ar y chwith. Good, good, good. Oh. It truly is a special place, a stadium every football fan Come on. Oh. Opponent has Heb forfeited. dechrau. Oh, na. Heb dechrau thing. Oh, na'n annoying. Bydden ni'n hoffi free win fyna. Dwi'n nôl mewn. Alright. Come on, then. And welcome to a game that really should have pulses racing. Every reason Okay, to believe go on, bye. this will be enthralling. My name is Derek Ray, and my commentary partner Man United. is Stuart Robson. And no question, this ought to be a game that gets Okay. pulses racing. It is Bayern Munich taking on Manchester United. Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, Oh. "You've got the right to play. If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today. Just cutting off the supply. And here's how Bayern will line up. Manuel Neuer gets the nod in goal. Benjamin Pavard plays with Alphonso Davies Offside. in the fullback position. And given a solo role in attack is Kingsley Coman. Come on, Anne. Sané and Coman at the back. Oh! Bron. Well, nothing untoward happened. This is the team Manchester United will go with. David De Gea between the posts. Aaron Wan-Bissaka starts alongside Luke Shaw as fullbacks. Casemiro plays alongside Bruno Fernandes in central midfield. And the centrepiece of the Dim digon o chwip arno fe. Oh, Chwipen. shit. Chwipen. Come on. Alright. Plenty of support here. Well, the supporters think it's on. Oh, ref. In the opinion of the referee, now what can they do from this free kick situation? Unrhyw beth, unrhyw melyn, unrhyw... Na, dim byd. Ni just pasio i fe then. Oh, bron. Fair play. Goal, but a routine save in the end. Oh, pass. mas. He continues his run. Nice, nice, nice. It hasn't come to very much. Making sure it didn't get past him. Well, on the way into the game, so many people were asking us about Sadio Mane, a truly top talent. What sort of performance do you think we'll see from him today, Stuart? Well, Derek, he's the perfect finisher. He's got Yeah. a great shot on him. His movement is excellent, and in 1v1 situations, you always expect him to score. Ah, sorry. Defending. Is it going to be Christian Eriksen? Lovely. Coman. Haha. Can they forge ahead? Ooh. Surely? Nee, nee. Be ahead now. Yes, it was a Alright. good save, Derek, but he should score from there. Yep. And played short. In by Kimmich. Ooh. Phew. Shorty? Going on from the last one. And taken short. That's okay. Another corner. Take these all day. Joshua Kimmich with the corner. Oh! Oh! Bron iawn. Bron iawn. Oh, ni wedi pasio fan'na. Oof, offside. Well, it looked as though he might be onto something, but his timing left a bit to be desired. Yeah, that's frustrating because he's just been well played. Oof. Jesus. Yep. Alphonso Davies. Whoa. Tackles, D-Re. Fair play. Shea. Offside. Beth ti'n meddwl, ond... Rashford. And blocked for now. Na. Breaking at pace. Coman. Long way out there. Ooh. Well, he gave it the big build-up, but he didn't quite deliver on his promise. Oh. Poor attempt at a pass, really. Gnabry. Go on. Bron. Nice. Splendid tackle. And a throw-in coming up. Might be able to set up a chance. A promising-looking attack, but comes to nothing in the end. Bayern have completely controlled the ball in the last 15 minutes. You sense it's inevitable the goal will come. Fair play. Chwarae'n dda fan hyn. Deserved. They just Yep. need to be a bit more clinical in that final third now. Just the What? challenge that was required. Could be a chance to break here. Na, diolch am hwnna. Mae gift on a plate, that was. Yeah. He's in here. Lovely. An awful lot of green space to run into. Sadio Mane's cross. Oh! The opportunity to Ah. So gorffen 1-1. Oh, right, okay. Ah, digon teg. Makes for a good second leg in the Etihad. Yeah. Marcus Rashford in position. Wow. Oh. Very much. Yeah, no, no, Oh, no. sorry, sorry, sorry. Mae'n iawn. Piece of skill, and he probably deserved the goal. Mane. Sloppy Pam mae Mane ar y asgell nawr then? Fi yn gwybod. O. Lovely. O, Valis. Oof. Again, Manchester United failed to keep it. And just 1 minute of time added on for stoppages. Pressing high to win the ball. Coman. Come on, come on! Flippin' heck. Dyna oedd y cyfle. Dim ots, dim ots, dim ots. Ah. Lot o pethau da'n digwydd, though. Lot o pethau. Oh, yeah. O, ai. O, ai. Kind of like, os ti'n gallu ennill hwn, dreams Hedfan. really on, man. Yep. Oh, shoot. Mae'n iawn. Mae TV yn mynd i troi off now. Na. Stand by. Bayern Munich have possession. Oh. Take fe mas os ti'n gallu. Mick. Okay. United finding space on the wing. Oh, ye... What? Nes i gwasgu am clirio? Fi'n gwybod, fi'n gwybod, fi'n gwybod, ond achos oedd e ddim digon agos. Oh, na. Mae TV, Ah. teledu fi wedi mynd off. Mynd chwith, na i dweud i ti pryd, oce? Okay? This to make it 1-0. Nawr. Oh, agos. Pa ffordd oedd e wedi mynd? Mae'n anodd dweud achos fi gyda angle o'r nefoedd. Don't know why it does that, but... Nes Oh, well. i, I dive the right way o'na? Yeah, ond just, yeah. Play fine. Okay. Bloody teledu! Urgh. Ah, paid phoeni. Ah. Damn. Pob game fel blinking final. Yeah. Come on in. Popeth yn iawn nawr? Yep. Come on in. Restart the game. A wake-up call for them, perhaps. Serge Gnabry. Oh! Shoot! Oh, unlucky bat! Sensational goalkeeping from David. Oh, Oedd hwnna'n damn. really nice build-up hefyd. Yeah. Work to get past his opponent. Yeah, I guess. I'm fine. Perfectly positioned to take it away. And Bayern Yeah. Munich now in potentially a dangerous Offside. able to get a point, Yeah, then. Sorry. Yeah. making the run a bit too early. Offside as a result. Oh? Couldn't keep it. Damn ni. Oh, flyer. Had as much of the ball. When they have won it back in midfield areas, their counter-attacking has been excellent. They'll be happy with the way Da the iawn. game's going at the moment. Oh, And the threat on the counter-attack is very real. Here they come again. here we go. We can get more details on that injury situation from our man pitchside, Jeff Rees. Jeff, Oh, horrible injury to his shoulder there. Landed right on top of it. Here you go. Sore, but he's Ah. I think he'll carry on. cheers, Jeff. Cheers, Jeff. Coman. He's given it away. Mane. Now Ag eto. Unluckus. Oh, sa, sa. The conditions look pretty good for the counter-attack. Good. Well, it fizzled out. Ah. Bayern yn eitha rubbish. Yeah. Mae ni gallu ennill gyda nhw'r gêm yma. Mae yna siawns dyn ni. Come on, then. Oh, Ddim unluckus. eisiau fe fyna. I mean. Na. Sancho. Now, brilliant work to keep that one in play. Oh, a nice looking pass. Rashford looks Pêl a hanner, actually. Yeah, oedd Great hwnna'n ball. decent. Ond ni'n gallu dod nôl. Cofio gêm diwethaf, oedd hwnna'n nuts, ond dwi ddim yn amhosib. Ooh, just gôl nawr. Come on. Yeah, it's alright. Paid phoeni. Dal amser. Just makes it look so easy. What a So 2-0 now. Here Here we go. Ah, flippin' heck. Hey, Conan, rubbish. Mae yn rubbish. Game yma anyway. Oh my god, sut mae Sancho jyst yn flying. rhedeg trwy pawb? Na, down keeps. Gee whiz. Can someone get on the end of this? And nothing Oh, comes shit. of it, unfortunately. Speculative effort here. Bit of a disappointing finish. Oh. He continues his run. Now can they counter True. clinically? All hands on deck. Oh, breezing past him. Oh. She didn't really hesitate, the referee. She's given a penalty. What? Alright. Okay, fi ddim yn mynd i fluffo hon. Well, no card, just a warning and a fair few protestations. Come on. Nice. Fi ddim yn neud yr un mistake dwywaith. Come on. Let's go. Ni gallu neud e. Rolling again. This is not in the bag just yet. Bayern making Dim eto. splendid defending. Lucas. It to be. Na! Fernandes. Now with Shaw. Delivered into the box. And it all counts for naught. Bodies forward. Truth. Oh, sorry, sorry, sorry. Nah, get off, get off. He's off. Ah, sugar. Timed run, just a fraction offside. Eriksson, pretty comfortable piece of defending. Just Here you go. 10 remaining here. And away. Pwysau ymlaen. Nice. Throw coming up. Look how drove it in. Yeah. What the hell is going on? Yeah. Okay. They've got it now. What can they do? Coman. Müller! Sit! Come on. Squeaky bum time, Emrys yn dweud ti'n iawn, boi. Squeaky bum time. Hey, Moy, come on in. Underway here, and they've split the four Yeah. so far. Get on, ma. It did look on for them, but not to be. Only 5 minutes left for play. Here we go. Tension galore with the teams locked together. Foul Lucas. then. Dyle fe bod, ond... They're on the scent of a winner late in this game. Rashford! Ooh. Lucas fyna, nawn ni'n mynd. Nawn ni'n mynd. Yeah. Nawr ni'n mynd, os ni'n gallu cadw fe mewn. It's a good-looking ball in behind. Yeah! Oh! No! What the? Oh my god. Oh no, no, no. Surely. Oh, sorry, fi di wneud e. I'm so sorry. Oh no. Oh, no, just tackle no. Oh, yes! Yes! Your opponent is forfeited! Hwn yn meddwl ni'n ennill, ydy e? Fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn siŵr. It's gotta be. Fi ddim yn siŵr. It's gotta I really be. Don't know, Mog. I don't know. Fi'n credu bod e. I don't know, Mog. Fi'n credu bod e. I don't know, Mog. Yeah. Yeah, Yes! Come on! Come on. Oh yeah. Amser am un arall? Ie? Mae'n fine os ti'n methu, ond... Yeah, go on. Oh, come on. Alright, gael fi gwybod pryd ti'n nôl mewn. Yeah, fi don't know. Oh my Be ni angen god. though, so four, Oh so my 3, god. 6, 9, 12. Yeah, so three more wins and a draw, yeah. Oh my god. Fi'n gwybod, Dreams Emrys. Mae'n nuts yn dyw e. God, fydd y chances y doi gêm diwetha, ni wedi cael pobl... Mae pobl jyst yn gwylio'r stream a nhw'n meddwl, oh, mae rhaid i'r siwrne parhau, you know, so... Yeah. Pam sy'n nhw'n neud hynna? Fi ddim yn gwybod. Mae'n just nuts. Yeah, sa'n gwybod beth sy'n mynd trwy meddwl nhw, but mae'n cadw'r Vision 3 yn byw, so dim ots 'da fi. Oh my god. Wow. Come on! Argentina. Diddorol. Diddorol iawn, actually. Yeah. Oh. Tîmau sy'n defnyddio Argentina. Your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson. And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason. It's Argentina up against Bayern Munich. Well, thanks, Derek, as always. The scene is set. Two good Da iawn. teams, great playing surface, Be? What? Fi'n mynd i allan hwnna. ingredients for a really exciting game. And with that, the attack fizzles out. And here's how Bayern will line up. Manuel Neuer begins in goal. Matthijs de Ligt plays with Dayot Upamecano in central defence. And given a solo role. Wow, mae hwn yn mynd i bod yn gêm anodd. Os dwi'n parhau fel yma. Dyw e ddim yn amhosib, though. Nice. Gwbl. Wff, o'n i'n meddwl fan'na. Achos mae rai refs yn stupid. And played short. Nice. Delighted to have won the ball, having made that Asgell. difficult challenge. Something to Oh? worry about here. Mane! Nice pass, yeah. Oedd hwnna'n wych. Lovely. Right. Dim dim though, come on. Yeah, dim dim, dim dim. Yeah, ti'n ti'n iawn. Have to say, he's done really well here. He's in the right place and then a decent finish. That's a good goal. No, kick off. Yep. Come on. Oh! Oh, go on! Go on, yeah! Oh, I like this. Marvellous. Da iawn. Oh, lwcus. Away by Bayern Munich. Now can they make something happen? Aw, squeaky bum. Fala! Damn. Scheiße. Flippin' heck. Come on, then. 1-1 here. Sorry. Free kick decision. No, mae'n fine. Bayern. Quickie? Neu... Fi ar yr un angle a ti. Yeah, go Oh, on. yeah, alright. Mane. Like this. Fi methu wneud nhw against Division 3. Na. Oh, lovely. Good pressure to win the ball Okay, eto. high up the pitch. Mane. Oh. Right, And played in by okay. I guess. Now, counter-attacking possibilities here. Bai fi. Yeah. Do they have the guile to open up the Nice speed ar Sane, fan'na. knows how to break up a counter-attack. Yeah, hold on, good. Oh, Valis. Here we go. Oh! Nah. It's Mr. Messi. Oh, lovely tackle fan'na. Hyfryd. Oh, Cymryd yna. yeah. Lan yr asgell. Ah, I guess. Well, possession ceded. Ti? Fi? Using his body to good effect. I guess. This might be ideal for the counter. They need to get bodies back. Martinez! Oh, that's a Nice Cer o, Martinez. Cer off, Yeah. boy. Come on, boy. Vamos. Fired over by Messi. Well, he had a decent reading of that ball in. Promising sequence Oh, Oh, afiach. to see him have a go. O, iawn, smoke. Ah, mae'n iawn. Gyd o'na, mae'n methu. Oh, mae'n berig, though. Bydd rhaid ni fod yn ofalus fan hyn. Nhw'n gwybod sut i wneud y tricks and flicks. Fizzles out. Well, let's see what they have in store for them. Ah, oh, scheisse. Na, nhw'n neud lot nawr. Na, ddim nawr, though. Offs. Oh, go on, carry ymlaen. Cut back. Oh, just have a pass. Anlwcus. Acuna Matata. It's with Dybala. De Paul. Messi. Di Maria. Yeah, goal. Na, Defending. have it. Fernandez. Lovely. Well, he stopped them in their tracks. All over us, man. Dwi ddim tywedd byd. Ni jyst angen delio gyda fe mor cyflym ma nhw, but Yeah. yeah, ca, bydd yn iawn, bydd yn iawn. Something wrong with his medulla oblongata. Yeah. When I was a young warthog. Ah, oh, clywed. Dydyn ni ddim canu. Na. Messi. Has a go. Chance Oh, come Neuer. on! What's he doing? Mae'n just yn... Oh, flipping heck. Ddim yn hoffi hwnna o gwbl. What the absolute hell was I know, what the heck, like. What the Yeah. hell? In my head, zombie. Oh, Yeah, was that as well? Phew. I think we've met our maker, Mr. Na, ni heb, ni heb. It's Morgan. Morgan Roberts. Here you go. Yeah. Oh na, o'n i ddim yn trio wneud hwnna. Stupid character. Montiel. What the hell? Gonzalo Montiel. The referee has decided there will be just 1 minute of added time. Na, ddim i fe. Ah, fair enough. O'n i ddim yn trio Ah. pasu fe. Come on, mae'n bosib, though. Mae'n bosib. Pethau anhygoel yn gallu digwydd yn FIFA. Mae pethau eitha crap yn digwydd yn aml, ond ni wedi cael doi miracle game heddiw. Yeah, So true. falle ni jyst yn redeg allan o luck nawr. Ond, Look Yep. at ni dal yn y game. So, Yep. mae'n rhywbeth. Un goal now. And, Yeah. Yeah, mae breuddwyd dal yn fyw tan y eiliad olaf. Come on. Labash. Labosh. Labosh. L A Bosh. It's in the bosh. Right. Barod. Underway once more, and not enough went to plan for Bayern in the first half. Can they address what didn't go right? Sané, can he get them level? He can't hold on to You kidding me? Six! Be sy'n digwydd? Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn gwybod. Unlucky bad. What's going on? Fi ddim yn gwybod. Game yma. Swear to God. I'm tackle me. keep the opposition at bay. Oh my God. Gadael dim byd ar ôl y cae erbyn y chwiban ola, lads. Yeah, go on. Oh, redeg syth mewn i nhw, bloody hell, man. Options available. Oh, watch it. Bosh! Oh, ah, ooh, go on. Na, I guess. Let's go, let's go. No, get, no, ddim eto. Yes. Here we go. Ni'n mynd. Oh, go, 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 straight, straight! Na, pass nawr. Oh, no, no, just straight, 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 straight. You Fi ddim yn gweld e. Oh, fuck! Sorry. Mae'n iawn. Oh my God. No, na i ars canol. But nothing comes of it. Good defending it was. Nawr! O, na, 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 ddim nawr, ddim nawr. Okay. Ah, Gnabry! Can I have that? Oh! Ah, you stupid man. So, flipping heck. Paid phoeni. Dim ots. You get on. Ah, come on. Yes. Oh, come on, game. Oh, fuck. The dream is over. No, just chwarae tan diwedd. Just story. Pity though, because Yndi dda. nhw yn dda. But nhw ddim yn 4-1 dda though, ydyn nhw? Come on, ni just yn... Defending going on in the grand scheme of things. Okay, alright, alright. Biff, boff, biff, biff. Ac eto biff. Ar y biff. Pavard. Kingsley Coman. Come on! Yeah, Okay. dal amser, mae dal amser. Yeah. Nhw'n crumblo nawr, gyda... Problem ni yw cael y pêl nôl. And kind of... Good vision. Can he get onto this? Still possibilities. And Oh! Lwcus. Shoot! You... Sorry, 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 sorry. I know, I know, I know. I'm an idiot, I know. Mae'n iawn, mae'n iawn, paid phoeni. Ond ni dal gyda amser i ennill hwn. Ni'n rhoi pwysau arno fe. Oh, shit. Oh, God. Manny. Mae'n iawn. Right, okay. It's just annoying me. Well, no question about it. He deserved his booking there. Shh. And out of play. Ddim yn gwybod be i wneud. Son yn gwybod be i wneud. What the da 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 ga ga? Di Maria. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Offside. Well, a bad Shit! just a fraction offside. Fraction. Just 20 minutes remaining now. Oof. Techy iawn, I don't know. Argentina. They dribble is ticky. Making sure that was pushed well away from danger. Well, he certainly wasn't offside by a mile. Alas, he's missed Shit. Oh my God. Sorry, bad. And he has options available. Di Maria. Nicely timed tackle. Can't play on. Advantage by the referee in Bayern's favour. Chance for him to get Finish him. Just needs to stay calm. Yes! Come on! Come on! Come on, yay boy. Come on. Come on. Come on. So underway again, and Bayern still trailing. Gets back. Superb defensive judgment to end the attack. Messi. This attack looks highly promising. And the counter-attack is on. Options available. Oh, sorry. Road for them, but of a dead end. Plenty of room in the wide area. Messi. Fa la la. Alright. Come on. Quick one now. Oh, anlwcus, anlwcus. It's alright. Go. Sorry, ddim y peth cywir. There you go. Oh, lovely ball. Oh, sorry, dylen ni wedi cymryd ar y llawr. Neu cymryd e fy hun hyd yn oed. Sloppy. Ah, well. Oh! Oh! Damn. Yeah, probably foul yeah. GG's, Morg. GG's. GG's. Yeah. Man, look, we give it a good shot. I mean. Yeah, right on y diwedd. Right on y diwedd. Ni wedi cael couple of games, Wonder Girls. So di hwnna'n meddwl ni definitely lawr yn division. Yeah, done. Oh well. Dyna oedd... Aethon ni lan, a ni nôl lawr o fewn yr un stream. Dyna, oh, hint a helynt. FIFA 23 yn chwarae. Diolch i Ian. Oedd hwnna'n class. Nes i joio fe, ddo. Oh, whoa, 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 whoa. Be? Banger, banger. Be? Be na? Why not? Painful to watch for a long, lifelong fan fan hyn. Well. Ni gallu aros lan, though. Ydyn ni? Yeah. Ond just ddim heno, so bych chi gorfod dod nôl yeah. tro nesa, achos mae gwaith yn y bore. So, ni dal yn gallu aros lan, so mae'n good. Ni'n gallu aros. 3 game, 9 point. Oh yeah, ni'n gallu... Ni, 4 point i angen. So 4 point i... Yeah. Neu un win, un draw. Yeah, alright. So dewch nôl am mwy o FIFA 23 rhywbryd yn y dyfodol. Ni'n neud hyn o bryd i gilydd, once in a blue moon, just cadw pethau'n fresh. So, diolch i ai. Diolch Emrys a gwylio a negeseo yn y chat. A gwel chi yn y stream tro nesa. Noswaith dda. Diolch. Right, right. Oi, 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 oi. Dyma ni. Noswaith dda. Ta-ra, ta-ra, ta-ra.